Abot ko Talahid Beach Resort, invite ko ako manghod birthday niya. Mauni Talahid Beach Resort, nindot la dagat na bata katkat, nindot tubig na pambot, nindot baras mura higatangan, damo na nga ligo. Oh, tinaw dagat, orange. Uli ko hapon na, tingdungag na, higda relax aron inon gwapo. O gabi na nagpuwa na. Oh, nagpuwa na gabi na. Sugba na ta karaha, mais, karne, butang, inchik chopstick, prito manok, prito manok, ilaw, baga mais, tapad mais, kamot na. Oh, luto na. Prito, sinugba, tinula, pakwan, saging. Uy, nawa signal lanti na. Abre, buntag sa iyo, ngihi ko. Wala man hianan. Hatag, inchik noodles. Pamahaw. Lakaw ngayo ta ini tubig ilaha. Oh, kaon. Papa. Dada, nganga. Panilap. Relax, nindot ila dagat, baras mura higatangan. Oh, taon sugba karne bangus, kay birthday na ako manghod. Anji pangan. Tatay iski, duol tatay iski sinugba. Lili. Ako okay. Sugba, damo nagsugba. Oh, karne, bangus. Sugba. Oh, adi na. Mangao na. Mo ni na birthday. Ako taloyo. Ampo na, duol na, kay hapit na human ampo, kay papa na. Tuyok. Pakpak. Kay mga una. Mo na nag-birthday ako manghod, gwapa no. Piyong. Papa na, pikas cake. Matagak. Nindot kayo cake, lami. Adi mga sura, manok, pansit, lechon bili, kapayas, sinugba, kinason, pakwan, mais, muron, sisig, kamuti. Lipay sila kay mga una. Adi ako manghod birthday niya. Picture kay mapayhag na ron. Kuha cake, lami kayo, chocolate cake. Punit. Oh, tugtog na tatay human kaon. Human na birthday. Uli na ko. Muni Talahid Beach Resort, nindot kaayo Talahid Beach Resort. Uli na ko.